Biblioteca Nacional ta organisando nos acostumbrado 18 di maart. Nos tin diferente actividad e dia ey. Entre otro, nos tin famoso mercado di buki, caminda cu pueblo di Aruba por bini y cumpra buki na prijs di baca flaco. Tambe nos tin nos cushina crioyo e aña akinan, caminda cu nos tin concomber stoba, nos tin sanger, nos tin rabo di baca stoba, cabrito stoba, sopi di oester y hopi mas. Nos ta invita e pueblo di Aruba pa bin celebra 18 di maart aki na Biblioteca Nacional. Nos ta cuminsa di 9 or di mainta te 2 or y mey di atardi. Nos tin un show mas bunita mes cultural, caminda cu nos tin 10 or y mey pa 11 or nos tin Gucci Dancer, pa 11 or y 11 or y 35 nos tin Stephanie Quant, pa 11 or y 50 te 12 or y 25 nos tin tradicion musical, 12 or y 40 pa 1 or y 5 nos tin folclore Nos Herencia, y pa 1 or y mey pa 2 or y 5 nos tin Stranger 297, cu tambe deleita nos cu nos musica nan local. Nos a cuminsa basta aña pasa, tin un temporada cu nos a para cu ne, pero nos a bolbe cuminsa cu ne. E hendenan mes ta haci e peticion pa nos organisa e 18 di maart, pasobra nan ta gusta e ambiente, nan ta bin pa cumpra buki, cumpra cuminda y no lubida cu tambe nos tin e bar cu cushina bon surti, pero tambe nos tin un huki di cos dushi local, caminda cu e pueblo di Aruba por bin saborea nos cos dushi local nan tambe. Y tambe nos tin e parti di wega nan popular pafo, caminda cu Hungateca, paso mi no sa si boso nan sa, Hungateca ta forma parti di Biblioteca Nacional, nan ta situa aki nan tambe na cerca nos aki na biblioteca y nan ta encarga cu hasi e wega popular pafo. Wega popular, masha, masha hopi mes. Core cu saco, core cu webo den cuchara y hopi mas. Den nomber di Biblioteca Nacional, nos kier invita e pueblo di Aruba pa bin pasa cu nos y celebra cu nos nos Dia Nacional aki na Biblioteca Nacional. Nos ta warda boso nan brasa habri pa asina nos por celebra nos Dia Cultural aki nan mes na Biblioteca Nacional.